mean seh mi can go fi 2 day and mi nuh haffi tell yuh nothing. Kareem, mi nuh tell yuh seh a di church retreat mi go pon? Yeah, but which part? Why mi cyaan know which part yuh go? Which country yuh go? A Trelawny mi go. So, yuh haffi think bout dat? Yuh haffi think seh a deh so yuh go? Tony-Ann, mi a lose offa yuh, yuh know. A Trelawny wi go. Mi just never did memba di name a di place, dat's wah mi did a think. Alright. So, mi ask yuh a question. Mi cyaan come pon one a dem something deh? It's 2 day inna di week, yuh know. Who a go deh yah fi run di shop? Memba wi have a business a run. Eh? It's like a mi alone a run di business and yuh gone pon retreat. Mi waan go pon retreat too. Yuh just a bit difficult now. You are being difficult. Tony-Ann, mi nuh know wah yuh a do, but yuh see dat secret something yah, it nuh sit right wid mi. Kareem, di woman waan mi to train some young females so dem can enter one competition over foreign. Mi nuh believe dat. Alright, mi a go carry yuh go a one a dem. Alright? No, no, Tony, nuh bother tell mi seh yuh waan bring mi because mi tell yuh bout it first. Bother wid dat. Kareem. Mi a go carry yuh. Stop gwaan so, man. Want something fi drink? Thanks. Thanks. Yuh have di opener? No, yeah. Save it over here, sir. No, girl, mi tell yuh serious. Mi serious like a heart attack. Mi serious like a stroke. When mi tell yuh mi a lef di place, mi a lef di place. Mi nah, girl, mi waan zone likkle ant foot gyal. When mi tell yuh seh di girl nuh stop use up mi tings dem. So mi have mi shampoo inna di place. A so di gyal a use up mi shampoo. Man, listen, a mi teach di girl. A mi teach di girl how fi shampoo hair. Yuh have hair pon yuh head, don't it? Nuh see if yuh waan do dat, di gyal couldn't even do dat. Man, hey, hey, mi done di gyal now. She don't know mi now. Hey, mek mi tell yuh dis. Mi a go tell yuh something. Dat likkle dry foot nail tech gyal weh yuh introduce mi to, yuh better either come tek her outta di shop or mi a go go. Because mi and her cannot stay deh. Hey, mek mi tell yuh something. Yuh know seh mi go a mi shop di other day and mi curling iron hot. It hot. If mi nuh deh deh fi hot di curling iron, how di curling iron hot? Eh? Di gyal cyaan even do di finger dem properly and she waan come go inna mi client dem ear wid a likkle crusty finger. Hey, mi done di gyal and mi rub her out like a bar a soap. She nuh know mi. Yeah. No, mi go kill di gyal. Mi go kill her fi true, true, true. And mi know fi hide her body. Hello, mek mi tell yuh dis. Di other day, a two dozen set a mi buy. Eh, Janet, yuh a tell mi or mi a tell yuh? A nuh 24 set a mi buy. A two dozen set a mi tek my money and buy. And yuh cyaan believe seh di girl just nyam off mi set a. Cause must she a nyam, nyam, she a nyam dem. A must nyam dis girl and nyam di set a dem, a only eight set a lef. Mi nuh know if a set dem set or so, mek she tek a set pon my set a. But mi a tell yuh seh eight set a mi have lef, and mi a tell yuh seh mi, hey! Wonder if she know seh mi a Fort Augustus custodian. And mi a di valedictorian. Sir Janet, a get mi a get di gyal off a mi chest. Listen to mi, a wonder if she know seh a deh so mi learn fi di year. Eh? She know seh mi go back. Di gyal know seh mi find taste and buy rat poison and zone her. Just end her likkle nail tech career, but she a try turn hairdresser. Now mi haffi lef di shop. No, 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 no. Mi a pack up my tings tomorrow. Alright, tomorrow mi talk to yuh. Later. So it when I look on myself, eh? Nothing, Patsy. Eh, then what sign is twin? Mi want one Gatorade. Twin one have to go, just one.